peb sib coj mus saib na. Es nyob loj heev nyob rau kev mus Paj Xas yom. Tam sim no ces ob sab no ces nyab loj tiag tiag lawm na. Tsuas pom tib txoj kev tsheb los yog tshuav tib txoj zoo nkaus kab nas rau sawv daws khiav xwb na. Tsheb ces lam khiav lawm xwb, hnub no los mus tsev mas ntshai tas zog lawm. Txaus ntshai tas zog na, ob sab no ces dej li dej xwb lawm. Txhob tso pas tauv ntxiv xwb, tso ces peb ces kawg kub ntswg li lawm. Nyob rau lub teb chaws Nplog no muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam kawg nkaus thiab os, tsis yog tias nyob es yuav yooj yim li xav xwb na. Yuav mus qhov twg los tau xyuam xim na, lub caij ntuj no kuj yog tias muaj dej tas zog. Niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, mus qhov twg los tau xyuam xim tag nrho. Hnub no kuv los mus tsev xwb los tseem ntsib tej qho xwm txheej zoo li no thiab. Muaj ceem tas zog na, txaus ntshai tas zog li. Tsheb ces lam khiav xwb. Cov neeg no los kuj tuaj nuv ntses rau qhov no thiab. Lawv ces tau pem seb puas tau ntses noj rau lub caij ntuj nag no yom. Tab sis txhob tso dej loj xwb lauj, yog tso ces peb ces kawg sab ntsuav nram qab no xwb ntag lauj. Tej lub tsheb thauj roj loj no los tseem tuaj mus qees thiab na. Ces nco pa lug thiab, tab sis lam xwb os. Saib ib qho mas zoo nkaus sawv daws yuav zoo siab los yog tias pom dej loj zoo nkaus lub siab yuav kaj, tab sis mas muab ntsia lawm ib qho lawm thiab, muab xav mas sawv daws kuj ntshai thiab. Loj tuaj yog tias yuav loj tuaj tiag tiag sawv daws yuav ua cas thiab na yom. Sawv daws tau xyuam xim, txoj kev Paj Xas no ntu yiag yiag no ces nyab tag li no lawm na. Leej twg tau mus los los saib, ua li cas los ho thaij rau peb saib thiab na. Nyob rau sab qab teb nram no ces tiaj tus tas zog li na. Ib yam nkaus puag nram Ab Tab Pw Mees Xab Nam Xais ntawd yom, yog tias dej nyab los ces peb ces kawg sab xwb thiab ntag lauj. Sawv daws los yuav tau txhob pw tsaug tsaug zog thiab na. Dej nyab loj heev lawm. Zoo nkaus es taug txoj kab nas mus tom teb mus mus los los xwb ua yuav cas. Ob sab no ces yeej yog tias siab khuav thiab ntag, txog txij nyab tuaj txog no ces yeej ploj tsev tag li thiab lawm. Yeej tsis paub tias los nag ntxiv thiab mas xyov yuav ua cas lawm. Los nag ntxiv ces lawv kawg tso pas tauv ntxiv, tso pas tauv ntxiv ces no kawg nyab, nyab tuaj ces peb kawg nyuaj siab xwb ntag lauj. Tsis zoo li teb chaws toj siab los yog tias teb chaws nyaj sab yuav muaj toj roob hauv pes siab siab rau peb mus nyob na. Nyob rau teb chaws tiaj nrag no ces yeej xab duaj lawm ntau tag tab sis mas txhob muaj tej yam zoo li no xwb na. Ua tsheb los yuav plaws li no xwb na. Kev los puas tas li thiab lauj. Txoj kev no ces yuav tau ua dua thiab, muaj qhov tiag tiag li lawm. Tej tsheb cav xwb ces yeej ua lub log ces nkhaus tag li thiab lauj. Tej tsheb loj los yeej ib yam nkaus thiab kuv xav. Log ces kawg tu kawg ntsoog puas tas xwb thiab ntag na. Tej no muab tiaj dhau heev lawm, dej los nyab tuaj ti nkaus tej no, tej lav no ces twb yuav ploj thiab los as. Muab xav ib ntsis muaj zaj los yog muaj ub no nyob tej ntawd thiab mas wb rhiab ib ce tas zog lawm. Txaus ntshai tas zog lawm sawv daws tau xyuam xim lawm. Tsis zoo li teb chaws toj siab es yuav muaj tom roob ces yus nce mus nyob saud tau os. Nyob teb chaws tiaj nrag ces sib huas nrog txoj kev caij nkoj nce ru tsev xwb ntag lauj thiaj dim lauj. Rau qhov tias nyob rau hauv no ces yeej tsis tau dim li. Ub, lub tsheb no ces yuav los ze kuv luaj thiab ne. Ua rau kuv twb ntub tag thiab los as. Dhau los tom ntej no los kuj los nyab rau tom qhov no tas thiab. Lawv thaj pum no ces sawv daws ces tsaws lus cav rau saum tsheb xwb na. Siv tsheb maum aub, tsheb maum npua, tsheb lub xij tej no xwb ntag lauj thiaj li mus tau thiab tsheb vij kuj xwb. Dua li yam tsheb ces Hyundai tej no ces yeej mus ces mob koos yeej nkag dej xwb lawm. Rau qhov tias dej kuj nyab tob lawm thiab. Sab lub vij kuj no los mas nplig nplig mus nplus xwb. Tam sim no lub 12 lob no na yog los mus lam tus dej no yom, seb lub lus cav no los tsaws puab saud lawm thiab ne. Yog hnav tsho dub dub nyob sab xis no ces yeej tsis kam mus li. Tam sim no ces kawg, tej tsev no los kuj nyab tag li thiab ntawm thaj pum no. Yuav yog txhob nyab ntxiv xwb. Tej no es khiav mus tag li rau tej vaj tej tsev no nyob nphob xuav no xwb lauj. Cov dab cov qhua ces ntshe dab ces ntshe xwm kab los yej tej ces ntshe yuav nyob rau pog saum tej qab nqa yees tej xwb ho tej vaj hauv sam no ces xyov lawv mus nyob qhov twg tas li tej dab vaj hauv sam no. Tus dej ntawm no los kuj nyab loj kawg kiag li na tus choj no na. Nce siab phij puab tib lawm rau qhov tias yeej tsis tau dig kiag li. Twb xav saib ces caij nkoj li hais xwb na. Ua li ntawd peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.